kunjengento yoba mna ke ngoku ndivele ndavuma into yoba hayi ndizawuthwala, hayi ndizawukhupha amacici. I cannot then go and impose ebantwini abasebevumelene belibandla elikhulu uba thina we are okay with ukungathwali. Awunofika ke ngoku sowufika uzowu-enforcer loo nto wena kuba ibiyinto yakho ukuzifundela ecaleni. If the large body of the church ithi asinangxaki naloo nto, abanangxaki naloo nto. So mna sithe xa sifika apha ndavele ndaqonda uba andiyazi kutheni ndenzisa yonke le exercise andinamyeni. Kunini ndiyiphinda into yoba andinamyeni. I'm not planning to get married again. But ezi zinto I cannot just let them go. Ubufuna ndizenze. So ndiyazenza ke, ndiyazenza kuba uthe you are in charge and then I take you as my head in the absence of a physical human head in my life. You are my head, so I'm taking this as a direction from you. Kanti usezawuveza enye guys, akandigqibi. Akandigqibi.